Esto es BirdNote. Y esto es el sonido metálico excepcionalmente fuerte del pájaro campana. Es tan fuerte que puedes oírlo a una distancia de 1 kilómetro. Escuchémoslo de vuelta. El pájaro campana es el pájaro nacional de Paraguay. El macho está cubierto desde la cabeza hasta la cola, con un llamativo plumaje blanco, pero un área alrededor del pico y que se extiende hasta la garganta está desnuda, dejando expuesta una piel de color verde azulado. La hembra se camufla perfectamente en el follaje con su espalda verde oliva y motas amarillas en el pecho. El pájaro campana se considera una especie indicadora clave, por lo que escuchar su fuerte sonido sugiere que se encuentra en un ecosistema saludable y funcional. En el idioma indígena guaraní, el pájaro campana se conoce como gurá pong, donde gurá significa pájaro y pong hace referencia a amado en Paraguay por su canto y su belleza. El pájaro campana inspira música interpretada con otro emblema de Paraguay, el arpa. Aquí está la canción Pájaro Campana, interpretada con el arpa paraguaya. Para BirdNote, soy Nick Byard.